Le carillon de la paroisse de San Sébastien résonnait dans l'air chaud de Guadalajara. Ce dimanche-là, la vieille église baignait dans un parfum d'encens et de cire fondue. Les bancs étaient pleins, familles entières alignées côte à côte, vieillards tenant leur chapelet comme une ancre, enfants remuant levés contre leur mère. Au pied de l'autel, le père Julian, vêtu d'une chasuble usée par les années, élevait la voix avec une lenteur solennelle, chaque mot semblant flotter entre les voûtes blanchies. La communauté priait dans un silence vibrant, suspendu à ce souffle de paix. Mais soudain, une éclatante éclaboussure de rire fendit la quiétude comme une lame. Les têtes se tournèrent d'un même mouvement. Ernesto, 28 ans, avançait vers l'autel. Sa démarche chancelante, son regard fiévreux trahissait la colère ou l'alcool. Il portait une chemise froissée, un jean râpé, des bottes poussiéreuses dont le bruit résonnait sur le sol de pierre. Tous le connaissaient, fils d'un maçon ivrogne, fils d'une mère pieuse, âme perdue des cantinas avoisinantes. Personne, pourtant, n'aurait imaginé ce qu'il allait faire. D'un geste brusque, il s'empara du calice posé sur l'autel, leva la coupe vers le plafond comme pour porter un toast invisible, et but d'un trait le vin consacré. Un souffle d'horreur traversa l'église. Des mains se signèrent précipitamment, d'autres baissèrent la tête, incapables de soutenir la profanation. Une voix de femme, tremblante, cria son nom, Ernesto. Comme pour le rappeler à lui-même. Mais lui sourit, essuya sa bouche d'un revers de manche et lança d'un ton moqueur. « Et c'est ce vin-là qui change les pêcheurs en saints ? Moi, il me laisse le même goût qu'avant. » Le père Julian le fixait, immobile, son regard calme traversé d'une tristesse insondable. Personne n'osait intervenir, c'était comme si le poids du blasphème avait figé chaque corps. Le silence s'épaissit jusqu'à devenir presque tangible. On n'entendait plus que les respirations saccadées et les battements de cœurs effrayés. Ernesto reposa le calice sur l'autel d'un coup sec qui résonna plus fort que les cloches elles-mêmes. Puis, tournant les bras ouverts vers la foule, il lança « Voilà votre miracle. Le vin ne change rien, et moi, je reste le même. » Un vieil homme murmura, indigné, « Il n'aura pas le pardon de Dieu. » Une mère couvrit les yeux de son enfant. Les chuchotements gonflèrent, bruissant dans la nef comme un essaim. Ernesto, lui, se nourrissait de ses regards pleins de peur et de jugement. Chaque reproche semblait rallumer sa défiance. Sous la chaleur étouffante, malgré l'odeur d'encens, il grelottait intérieurement, un froid lourd, celui du vide que l'on cache même à soi-même. Il quitta l'église, traînant ses bottes sur le sol. Les fidèles se reculaient à son passage, comme si le toucher de son vêtement pouvait les souiller. À la sortie, le soleil de midi l'aveugla. Derrière lui, la messe reprit timidement, les chants montant à nouveau vers les voûtes. Ernesto serra les dents, aucun remords n'apparaissait sur son visage, seulement cette obstination farouche de celui qui croit avoir vaincu. Pour lui, ce geste n'était pas une offense, mais une victoire, un bras d'honneur lancé à une institution qu'il jugeait hypocrite et lointaine. Pourtant, ce jour-là marqua un tournant invisible. Ce qu'il avait pris pour une provocation ne tarderait pas à devenir le début d'un chemin qu'il ne soupçonnait pas. Dans la petite place face à la paroisse, les langues se déliaient. Les uns le traitaient de dément, d'autres de sacrilège, quelques rares âmes, plus compatissantes, disaient simplement « ce garçon souffre ». Assis sur un banc de fer brûlant, Ernesto alluma une cigarette. Il écouta les rumeurs flotter autour de lui, un sourire ironique aux lèvres. « Qu'ils parlent, murmura-t-il. Au fond, ils sont tous pareils. » Mais en levant les yeux vers le clocher dont la croix scintillait au soleil, il sentit un trouble l'envahir. Ce n'était ni la peur ni le remords, c'était autre chose, une vibration sourde, un rappel intérieur qui le refusa d'écouter. Pourtant, cette image le suivit longtemps, jusque dans les ruelles pavées où il erra l'après-midi entière. Ainsi commença son voyage, un parcours né d'un défi, mais destiné à le confronter à sa plus grande vérité, celle qu'il portait au fond de lui. Ernesto était né dans un quartier populaire de Guadalajara, un entrelac de maisons en briques nues, de ruelles poussiéreuses et de petits étals de tacos qui fumaient jusqu'au cœur de la nuit. Il avait grandi au rythme des cris des vendeurs de tamal à l'aube et du grondement des bus qui descendaient vers le centre-ville. Dans cette symphonie de survie, la pauvreté cohabitait avec l'espérance. Sa mère, Doña Teresa, était une femme menue aux mains rugueuses, à la fois indestructible. Chaque dimanche, elle marchait jusqu'à la paroisse, sa mantille posée sur les cheveux. Dans la cuisine, une petite image de la Vierge de Guadalupe trônait au-dessus du fourneau, collée au mur avec du scotch jauni. Pour elle, la foi était le pain des pauvres, celle qui ne nourrit pas le ventre, mais soutient le cœur. Chaque soir,
elle allumait une bougie et priait en silence. Petit, Ernesto l'observait avec une curiosité tendre, plus tard, il la regarda avec un mépris silencieux. Ses mots murmurés à un ciel muet lui semblaient désormais creux. Son père, Don Abelardo, représentait l'autre extrême. Maçon robuste, voix grave, regard dur, il passait plus de temps dans les bars qu'à la maison. L'alcool coulait dans ses veines comme une seconde vie. Ernesto savait reconnaître de loin ses pas irréguliers sur le trottoir, puis le claquement brutal de la porte. Chaque retour annonçait des disputes, des injures, parfois des coups. Entre la foi de sa mère et la fureur de son père, l'âme du garçon s'était fendue en deux. D'un côté, la soumission à Dieu, de l'autre, la rage de vivre sans plier. Abelardo répétait souvent. Dieu ne remplit pas l'estomac, Teresa. Prie donc pour que le chantier me paye mieux. Ces phrases martelées dans l'air du soir restèrent gravées dans la mémoire du fils, bien plus profondément que les prières de sa mère. Peu à peu, Ernesto en vint à croire que croire, c'était renoncer. Que la foi était l'excuse des faibles, et que la vraie force se trouvait dans le refus. À l'école, il ne manquait pas d'intelligence, mais son tempérament explosif le mettait sans cesse en conflit avec les maîtres. Il détestait l'autorité, répondait sans peur, défendait ses idées avec des mots qui mordaient. Certains camarades l'admiraient pour son courage, d'autres le fuyaient. Au fête du quartier, pendant que les enfants chantaient à la posada et faisaient éclater les pinatas, Ernesto restait à l'écart, accoudé au mur, écoutant les récits crus des hommes ivres, bagarres, amour perdu, dettes de jeu. À 15 ans, il connaissait déjà l'amertume du tequila et la brûlure du tabac. Sa mère, impuissante, pleurait souvent en silence, priant la Vierge pour que son fils retrouve le chemin de la lumière. Mais chaque larme semblait le pousser un peu plus loin. À 16 ans, il refusa pour la première fois d'entrer à la messe. Doña Teresa l'attendait sur le parvis, les mains jointes, la meilleure chemise repassée pour lui. « Viens, mijo, juste aujourd'hui, pour remercier Dieu d'un autre jour de vie. » « Dieu, répliqua Théil, les yeux durs. Si Dieu existe, il ne vit pas ici. Pas dans cette rue, pas dans cette maison. Elle ne répondit rien. Elle sentit seulement que son fils s'éloignait vers un monde où elle ne pourrait plus le suivre. Ce jour-là, la cloche de San Sébastien sonnait encore dans le lointain, mais pour Ernesto, c'était déjà le son d'une porte qui se fermait. Des années plus tard, lorsqu'il pénétra à nouveau dans cette même église pour défier le ciel, il ne savait pas encore que la foi qu'il avait méprisée reviendrait le chercher, non pas sous la forme d'un sermon, mais d'une épreuve qui allait bouleverser sa vie. Ce rire insolent qui avait brisé la prière ce matin-là n'était pas seulement un cri de révolte, c'était l'écho d'un enfant blessé, celui qui, autrefois, attendait que son père rentre sobre et que sa mère cesse de pleurer. Et même si personne ne le savait encore, ce blasphème allait devenir la première fissure dans le mur qu'il avait érigé autour de son cœur. Un jour viendrait où Ernesto retournerait vers l'autel, non pas pour défier, mais pour comprendre. Mais ce jour-là, à Guadalajara, nul ne pouvait l'imaginer. Les cloches sonnèrent encore, et dans le tumulte des murmures, le jeune homme s'éloigna seul, marchant vers un destin qu'il croyait fuir, mais qui, déjà, le suivait. Sous le ciel brûlant de Guadalajara, Ernesto se tenait en el centro d'un ouragan qu'il avait lui-même provoqué, sans encore comprendre la portée de ses gestes. Tout avait commencé ce matin-là, lorsqu'il avait croisado les bras avec mépris devant Doña Teresa et lâché, d'une voix chargée de colère. « Je ne veux pas perdre mon temps à écouter des mensonges. » La vieille femme, qu'il avait élevée presque comme un fils, le regarda en silence. Ses yeux se remplirent de larmes, mais elle ne répondit rien. Ce fut la première fois qu'Ernesto sentit qu'il pouvait blesser quelqu'un profondément avec ses mots. Une part de lui eut honte, une autre se sentit étrangement puissante. Et c'est cette dernière qui gagna. Ce jour-là, il décida de durcir son cœur. Le début de la chute. Il s'éloigna peu à peu de tout ce qui ressemblait à la foi. Là où d'autres cherchaient refuge dans la prière, lui le trouva dans les ruelles poussiéreuses, les rires trop forts de ses amis et l'ivresse d'une liberté sans règle. Il se forgea une armure d'arrogance. Rire de ceux que les autres respectaient lui donnait l'illusion de dominer ce monde qu'il croyait lui avoir tout pris. À chaque moquerie, il se venguait de blessures anciennes qu'il refusait de nommer. Ce mépris, pourtant, devint le fil rouge de son existence. Les années passèrent et ce qu'il prenait pour de la force n'était que le masque d'un vide grandissant. Il ignorait que cette colère silencieuse serait la racine du scandale qui allait secouer tout un quartier. Le murmure d'un sacrilège. Lorsque le dimanche suivant il osa boire le vin du calice, en plein milieu de la messe, le silence de l'église se brisa comme un verre sous la pierre.
Son geste se répandit dans la ville plus vite qu'un incendie. À peine sorti du temple, les murmures couraient déjà sur la place. Il a bu le vin consacré comme si c'était du vin de taverne. Je l'ai vu, de mes propres yeux. Aucun respect, ni pour le père Julian, ni pour Dieu. Les gens se signaient, d'autres riaient nerveusement, incapables de croire à tant d'audace. À mesure que la journée avançait, la rumeur se faufilait entre les étals du marché de San Juan de Dios, se glissant dans chaque conversation, dans chaque recoin du barrio. Dans la cantina de la Esquina, sous les chansons de Vicente Fernandez, l'histoire prenait une autre tournure. Les hommes, un verre de tequila à la main, discutaient du jeune insolent comme d'un héros. Ce garçon a du cran, affirma l'un en levant sa coupe. Personne d'autre n'aurait osé faire ça devant tout le monde. Du cran, répliqua un autre. Non, c'est de la folie. Se moquer de la foi, ce n'est pas du courage, c'est de l'aveuglement. Le cantinier, sans lever les yeux, essuya un verre d'un geste lent. Un jour, dit-il doucement, il tombera sur quelque chose de plus fort que son orgueil. Personne ne se rit du sacré sans en payer le prix. La réaction du peuple. Dans les maisons, la nouvelle se transformait en leçon. Les mères avertissaient leurs enfants. Ne deviens jamais comme ce garçon. Les pères serraient les poings. Voilà ce qui arrive quand on oublie le respect. Pour eux, ce n'était pas seulement une insolence, mais le signe que la jeunesse perdait ses racines. Et pourtant, au milieu des jugements, une voix seule se détachait, celle du père Julian. Ce soir-là, dans son modeste bureau éclairé par une lampe d'huile, il priait en silence. Ses cheveux argentés brillaient faiblement, ses mains tremblaient légèrement sur le chapelet. 60 ans de sacerdoce lui avaient appris que la colère ne sauve personne. Ce garçon porte un fardeau qu'il ne sait pas nommer, murmura-t-il. Il n'a pas besoin de condamnation. Il a besoin d'être entendu. Le lendemain, la place de l'église se remplit de fidèles exigeant des sanctions. Père, vous ne pouvez pas laisser passer cela. C'est une honte, un scandale. Il faut l'exclure. Le prêtre les écouta avec patience, puis leva la main. Je comprends votre douleur, dit-il calmement. Mais condamner ne guérit aucun cœur. Ce jeune homme n'a pas besoin d'un mur, mais d'une main tendue. Certains échangèrent des regards incrédules. D'autres hochèrent la tête sans conviction. Mais personne n'osa contredire ouvertement celui que tous respectaient depuis des décennies. La fierté et le vide. Ernesto, de son côté, apprit rapidement que le prêtre ne l'avait ni dénoncé, ni humilié. Plutôt que d'y voir un geste de miséricorde, il y vit une preuve de faiblesse. Voilà bien l'Église, pensa-t-il. Toujours prête à pardonner, jamais assez forte pour se défendre. Il en rit, mais ce rire sonnait creux. Sous la surface de la colère, une autre émotion commençait à naître, une sensation confuse, faite de trouble et de culpabilité. Son acte n'était pas terminé, il avait déclenché quelque chose qu'il ne pouvait plus contrôler. Le soir du défi. Ce soir-là, la chaleur étouffante de Guadalajara se mêlait à l'odeur du pétrole et des fritures. Dans une cantina aux murs jaunis, Ernesto retrouvait ses amis. Les rires, les verres qui s'entrechoquaient, la musique criarde, tout semblait célébrer sa provocation. Vous auriez dû voir leur tête. Lança-t-il en frappant la table. Personne n'a osé m'arrêter, pas même le père Julian. Les autres éclatèrent de rire. Tu n'as pas honte, compadre, dit l'un, hilar. Ma mère m'a presque mis dehors quand elle a su que je traînais avec toi. Alors qu'elle te chasse, répondit Ernesto avec insolence. Au moins, nous, on ne vit pas à genoux comme tous ces hypocrites. Les verres s'entrechoquèrent de nouveau. Les rires fusèrent. Pourtant, une silhouette à l'entrée de la salle brisa l'euphorie. Rosa venait d'arriver. La voix de la conscience. Vêtue de son uniforme d'infirmière, le visage fatigué par un long service, elle resta un instant immobile à observer la scène. Son regard croisa celui d'Ernesto, puis elle s'approcha lentement. « Tu crois vraiment que ce que tu as fait est une victoire ?» demanda-t-elle d'une voix claire. Ernesto haussa un sourcil. « Rosa ? Toi aussi, tu viens me faire la morale ? J'en ai assez d'entendre le quartier jaser sur moi. » Elle ne recula pas. « Ce n'est pas une morale, Ernesto. C'est un avertissement. Tu penses que te moquer de la foi te rend fort, mais en vérité, tu n'as jamais été aussi perdu. Tu ris du monde pour ne pas pleurer sur toi-même. » Un silence lourd s'abattit sur la table. Les amis d'Ernesto détournèrent les yeux.
Le jeune homme, lui, força un rire méprisant, mais sa main tremblait légèrement sur le verre. Perdu? Moi? Au moins je vis, moi. Je ne m'agenouille pas en attendant des miracles qui n'arrivent jamais. Je préfère me tromper debout que mentir à genoux. Rosa serra les poings. Tu appelles ça vivre? Ce n'est qu'une fuite. Un jour, tu devras te regarder en face, Ernesto. Et ce jour-là, aucune moquerie ne t'en protégera. Elle tourna les talons et sortit. La porte se referma derrière elle dans un bruit sec. La cantina, d'un coup, sembla plus sombre. Ernesto resta figé, le verre à la main. Il voulut rire encore, mais le son mourut dans sa gorge. Il avala une dernière gorgée de tequila, espérant que l'alcool noirait l'écho des paroles de Rosa. Mais ce qu'il sentit, ce fut seulement le goût amer du vide. Dehors, la nuit de Guadalajara s'étendait, chaude et vibrante, indifférente au tourment d'un homme qui venait, sans le savoir, d'ouvrir une brèche dans sa propre âme. Ernesto leva le verre à ses lèvres, ricanant encore des paroles du camarade qui venait de briser la tension. « Allons, compadre, ne fais pas attention à elle. Rosa a toujours été la petite sainte du quartier. Profite, la vie est courte. » Oui, courte, murmura Ernesto, la voix éteinte, sans la fougue d'autrefois. Les éclats d'une nuit vide. La nuit s'étira au rythme du tequila. Ernesto, grisé par l'alcool et par l'écho de son propre cynisme, racontait son profanation de l'hôtel comme s'il s'agissait d'une victoire, un trophée d'orgueil contre tout ce qu'il méprisait. Ses amis riaient, frappaient la table, mais derrière chaque rire, dans un recoin silencieux de sa mémoire, revenait le regard de Rosa, sérieux, ferme, presque douloureux. Il chassait cette image comme on repousse une mouche importune, mais elle revenait. À la sortie de la cantine, titubant dans la lumière jaune des réverbères, il leva les yeux vers la tour de l'église qui se découpait au loin. Il claqua la langue avec dédain, mais une sensation étrange le traversa, l'impression qu'une présence le suivait dans l'ombre. Il redressa les épaules par orgueil, mais en lui une fissure venait de naître et cette fissure, un jour, s'ouvrirait en abîme. Le prix du mépris. Le lendemain, un ciel gris pesait sur la ville. Ernesto se leva tard, la tête martelée par la gueule de bois. Sa mère, levée depuis l'aube, vendait déjà des tamales au coin de la rue. La maison, silencieuse, respirait un vide oppressant. Tout y semblait lui rappeler ce qu'il refusait d'affronter, sa vie en désordre, son cœur en ruine. Il arriva au garage avec près d'une heure de retard, les yeux injectés de sang, la chemise à moitié boutonnée. Don Ricardo, son patron, l'attendait. « Ernesto, c'est la 3e fois en 2 semaines. Je ne peux plus te couvrir. Ce n'était qu'une soirée difficile, patron. Promis, ça ne se reproduira pas. » Mais l'homme, les mains noircies de graisse, secoua la tête avec fermeté. « Ici, tout le monde a ses problèmes. Mais le travail, on le respecte. Je suis désolé, tu ne peux plus rester. » Ces mots tombèrent comme un seau d'eau glacée. Ernesto sortit sans répondre, le cœur battant de colère et d'humiliation. Il marchait au hasard des ruelles, les poings serrés, entendant dans sa tête la voix de Rosa, « Tu es ton propre naufrage. » Il aurait voulu l'oublier, mais cette phrase s'imposait à lui avec la persistance d'un écho. L'éveil de la honte. Les poches vides, la fierté brisée, Ernesto erra toute l'après-midi sur la place centrale. Autour de lui, la vie continuait comme si de rien n'était, les cris des vendeurs, le parfum des carnitas, les rires des enfants qui jouaient autour de la fontaine. Ce tumulte lui donnait la nausée. Tout lui paraissait hostile, indifférent à sa chute. Lorsque le soleil déclinait, Rosa apparut. Son uniforme blanc tranchait sur la poussière dorée du crépuscule. Elle s'approcha doucement, s'assit à côté de lui. « J'ai appris pour le garage, » dit-elle d'une voix calme. « Tu viens me dire que je l'ai bien cherché ?» lança-t-il avec amertume. « Non. Je viens te dire qu'il n'est pas trop tard pour changer. » Il éclata d'un rire amer. « Changer? À quoi bon? La vie frappe toujours au même endroit. » Rosa soutint son regard, immobile. « Ce n'est pas la vie, Ernesto. C'est toi. Tu passes ton temps à blâmer les autres, à te plaindre du sort, mais c'est toi qui creuses ton propre trou. » Ces mots le blessèrent plus qu'il ne voulut l'admettre. Il alluma une cigarette, aspirant la fumée comme pour dissoudre l'inconfort. « Tu ne comprends rien. »« Je comprends plus que tu ne crois, » répondit-elle doucement. « Je vois des gens qui se battent pour rester en vie, jour après jour.
Et toi, qui as encore la chance de tout reconstruire, tu gaspilles ton souffle à te moquer de tout. Jusqu'à quand? Un silence lourd tomba entre eux. Ernesto baissa les yeux, incapable de soutenir le regard clair de Rosa. Une brûlure de honte lui serrait la poitrine. Elle finit par se lever. Réfléchis à ce que je t'ai dit. Je ne serai pas toujours là pour te le répéter. Elle s'éloigna dans la foule, laissant derrière elle un vide plus douloureux que toutes les réprimandes. Ernesto resta là, immobile, la tête basse, se répétant qu'il s'en fichait, mais au fond, il savait qu'elle avait raison. Le visage de la mère. Ce soir-là, en rentrant, il trouva sa mère endormie dans une chaise, les mains jointes sur ses genoux, un mince fil de lumière caressant son visage fatigué. Une bougie brûlait devant l'image de la Vierge. Ernesto resta longtemps à la regarder. Il sentit une piqûre dans la poitrine, de la culpabilité. Il comprenait soudain que sa colère, sa dérision, son orgueil n'étaient pas sans conséquence. Il blessait ceux qu'il aimait, sans même s'en apercevoir. Et cette prise de conscience, si minime fût-elle, était la première fissure dans le mur qu'il avait bâti autour de son cœur. Le retour au seuil. Le lendemain, le soleil brillait haut dans un ciel limpide. Mais dans le regard d'Ernesto, il n'y avait ni éclat ni paix. Il marchait sans but, traînant ses bottes sur les pavés, un mégot aux lèvres. La honte et la colère se disputaient en lui, et chacune semblait le pousser plus bas que l'autre. Son errance le mena jusqu'à l'église de San Sébastien. Le portail était ouvert, et l'on entendait le murmure des femmes récitant le rosaire. Il allait passer son chemin lorsqu'une silhouette surgit dans l'embrasure, le père Julien. Le vieil homme se tenait droit, le regard serein, la chevelure blanche soigneusement peignée. Il avait cette paix qui défie les tempêtes. « Bonjour, Ernesto, dit-il d'une voix douce mais assurée. Puis-je te parler un instant? Parler? De quoi? Vous allez me faire la morale à cause de l'autre jour? Non, répondit calmement le prêtre. Je ne veux pas te juger, seulement t'écouter. Ernesto resta muet. Il s'attendait à une condamnation, pas à cette ouverture. Il n'y a rien à dire, marmonna-t-il en tirant une bouffée nerveuse. Je suis comme ça, c'est tout. Personne n'est comme ça, c'est tout, répondit Julien. Chacun porte une blessure. Dis-moi, qu'y a-t-il dans ton cœur qui te pousse à détruire ce que d'autres considèrent sacré? Ernesto éclata. Vous voulez savoir? Très bien. J'ai grandi en regardant mon père maudire Dieu, une bouteille à la main, pendant que ma mère priait pour qu'il change. Il n'a jamais changé. Alors dites-moi, où était Dieu? Un silence glacé s'installa. Les femmes du rosaire levèrent la tête, intriguées, mais le prêtre fit un signe pour qu'elles poursuivent. Puis il parla d'une voix basse, pleine de compassion. Je comprends ta douleur, et ta colère aussi. Mais ton geste n'était pas contre ton père ni contre ta mère. C'était contre toi-même. Ces mots frappèrent Ernesto comme un coup de poing invisible. Vous ne comprenez rien. Cracha-t-il. Je n'ai pas besoin de Dieu, ni de vos sermons. Peut-être pas aujourd'hui, répondit Julien avec une douceur désarmante. Mais viendra le jour où tu devras te regarder sans excuse, sans moquerie. Et ce jour-là, Ernesto, il te faudra quelque chose de plus grand que ton orgueil. Ernesto serra les dents, les mains tremblantes. Il écrasa sa cigarette contre la rambarde du parvis. Il voulait répondre, l'insulter, rire encore de tout cela. Mais les mots restèrent coincés dans sa gorge. Dans les yeux paisibles du prêtre, il y avait une lumière qu'il ne parvenait pas à supporter. « Laissez-moi tranquille », finit-il par dire d'une voix rauque, en tournant les talons. « Je ne veux pas de sermon. » Et il s'éloigna, sans se douter que, derrière lui, une prière silencieuse s'élevait déjà pour lui, portée par la voix du vieil homme qui, malgré tout, croyait encore en sa rédemption. Le prêtre le laissa partir sans tenter de le retenir. Il suivit seulement sa silhouette qui s'éloignait et murmura d'une voix lasse. « Seigneur, montre-lui le chemin, même s'il te rejette aujourd'hui. » Ernesto s'éloignait à grands pas, le cœur battant fort. Il ne voulait pas se l'avouer, mais la conversation l'avait troublé. Les paroles du prêtre résonnaient encore dans son esprit comme un écho impossible à faire taire. « Ce que tu as fait, c'est contre toi-même. » Cette phrase s'accrochait à lui comme une ombre. En traversant les rues grouillantes de marchands ambulants et de passants affairés, il alluma une cigarette, espérant que la fumée étoufferait cette gêne qui montait du plus profond de son être. Il se répétait qu'il n'en avait rien à faire, qu'aucune parole, aucun regard,
ne pouvait plus le toucher. Mais au fond, il sentait que quelque chose en lui commençait à se fissurer. Cette certitude froide, bâtie au fil des années comme un mur de pierre, tremblait désormais sous le poids du doute. Cette nuit-là, Ernesto rentra chez lui, le corps lourd de fatigue mais l'esprit enfiévré. Les souvenirs affluaient, insistants, comme des voix oubliées qui réclamaient d'être entendues. Il s'allongea sans allumer la lumière, dans l'obscurité, il écoutait le lointain grondement d'un camion, les aboiements des chiens dans la ruelle. Mais ce qu'il entendait vraiment, c'était la voix de sa mère, douce et ferme. « Prie, mon fils. La Vierge nous écoute toujours. » Ces mots le ramenèrent brutalement à son enfance. Il revoyait les processions de la Semaine Sainte, les rues tapissées de fleurs de papier, les chants qui s'élevaient dans la nuit, portés par les flammes vacillantes des cierges. Il avait 8 ans à peine. Dans sa petite main tremblante, il tenait une bougie qu'il peinait à garder droite. À ses côtés, Doña Teresa marchait avec ferveur, sa voix s'unissant à celle du peuple. Et dans cette lumière dorée, Ernesto enfant se sentait protégé, guidé, enveloppé par la chaleur de cette main maternelle. Mais ce souvenir lumineux se mêla vite à d'autres, plus sombres. Son père, Abelardo, hurlant dans la cuisine. Une chaise renversée contre le mur. Sa mère à genoux, implorant qu'il se calme. Et la bouteille de verre s'écrasant au sol. Cesse de prier, femme. Dieu ne t'écoute pas. Derrière la porte, le petit Ernesto tremblait, partagé entre la peur et la colère. Ces images, gravées comme des cicatrices, ne s'étaient jamais refermées. C'est là, dans le fracas des disputes et les pleurs étouffés, que naquit son mépris pour la foi. Ce n'était pas la religion qu'il rejetait, c'était la douleur qu'il lui associait, cette impuissance d'enfant qui regarde le ciel et n'y trouve pas de réponse. Pourtant, dans ce chaos, il revoyait toujours sa mère. Assise à la table de la cuisine, une bougie allumée près d'elle, le chapelet glissant entre ses doigts. Ses lèvres remuaient en silence, ses yeux fermés, son visage baigné d'une paix étrange. Adolescent, Ernesto entrait parfois en trombe, plein d'arrogance. « Ça ne sert à rien de prier pour moi, maman. Je n'ai pas besoin de ces choses-là. » Elle levait les yeux vers lui, et un sourire tendre effleurait ses lèvres. « Un jour, tu comprendras. Et quand ce jour viendra, tu ne seras pas seul. » Ces mots, qu'il avait toujours méprisés, lui revenaient maintenant comme une vague douloureuse. Allongé dans son lit, il sentit un frisson parcourir sa peau. Il se tourna, cherchant le sommeil, mais la présence invisible de sa mère semblait veiller à ses côtés. Agacé, il alluma une autre cigarette, observant le fil de fumée qui s'élevait lentement dans l'obscurité. « Je ne suis pas seul, hein » murmura-t-il avec ironie. Mais la phrase tomba dans le vide. Il savait qu'il mentait. Il se sentait terriblement seul, plus que jamais. Ses amis de la cantina n'étaient qu'une distraction éphémère, des silhouettes de rire et d'alcool qui disparaissaient à l'aube. Rosa, elle, s'éloignait de lui peu à peu. Et sa mère, fatiguée, semblait porter le poids du monde sur ses épaules. Il se leva et s'approcha de la fenêtre. La lune argentait les toits, et au loin se dressait la silhouette de la tour de l'église, découpée sur le ciel. Il la contempla longuement. Un instant, il se revit enfant, tenant sa bougie, marchant parmi les champs. Ce souvenir l'effleura comme une caresse. Mais aussitôt, la colère reprit le dessus. Il referma la fenêtre d'un geste brusque. « Je n'ai besoin de rien de tout ça, » souffla-t-il entre ses dents. « Je ne suis plus ce gamin. » Pourtant, même en s'endormant, ses rêves restèrent peuplés de ces fantômes du passé, une main qui le guidait, une prière murmurée, un regard plein d'amour qu'il avait méprisé. Il voulait croire qu'il avait tout enterré, mais certaines blessures, même enfouies, continuent de saigner en silence. Les jours suivants, la routine reprit, grise et vide. L'orgueil demeurait son armure. Ni les supplications de sa mère ni la douceur de Rosa ne semblaient percer le mur qu'il avait érigé. Mais le manque d'argent finit par éroder ses défenses. Peu à peu, il glissa vers des décisions plus sombres, plus faciles à justifier. Tout commença par de petites choses. Aider un ami à écouler des téléphones volés au marché. Encaisser un billet de plus pour un service rendu. Garder une partie de ce qu'il devait livrer. Il appelait cela « survivre », mais au fond il savait qu'il se trahissait. Un après-midi brûlant, il croisa le Géraud et 2 autres camarades de la cantina. Le soleil faisait briller la sueur sur leur front, mais leurs poches étaient pleines. « Regarde, Ernesto, de l'argent facile.
lança le Géraud en exhibant une liasse de billets froissés. Personne ne pose de questions. Tu viens? Ernesto hésita. La tentation était forte, le ventre vide, la fierté blessée. D'accord, mais juste cette fois, dit-il comme pour se convaincre que ce pacte n'avait rien de définitif. Cette nuit-là, il gagna assez pour boire et régler quelques dettes. Le soulagement fut immédiat. Mais plus il goûtait à ce frisson, plus il en voulait. Le danger le grisait, et l'argent rapide lui donnait l'illusion de puissance. Pourtant, tout le monde n'était pas dupe. Rosa apprit bientôt, par des murmures dans le quartier, ce qu'il faisait. Elle le chercha jusqu'à le trouver assis sur le trottoir, devant la boutique de Don Chui, comptant des billets avec un sourire insolent. « Qu'est-ce que tu fais, Ernesto » demanda-t-elle d'une voix tremblante. Il leva les yeux, surpris, presque irrité de la voir. « Ce que j'ai à faire pour survivre. »« Tu vas me donner à manger, toi ?»« Ce n'est pas de moi qu'il s'agit, » répliqua-t-elle en serrant les poings. « C'est de toi. Regarde ce que tu deviens. Tu te perds, Ernesto. » Il éclata d'un rire amer. « Perdre ? Non, Rosa. Je me trouve enfin. J'ai compris que les règles ne servent qu'à ceux qui aiment être écrasés. » Ces mots la giflèrent plus sûrement qu'un coup. Rosa le fixa, les yeux humides. « Tu n'es plus l'homme que j'ai connu. » L'ancien Ernesto avait ses défauts, oui, mais il avait un cœur. Maintenant, je ne vois plus qu'un vide, un orgueil sans fond. Il voulut répliquer, mais son regard l'arrêta net. Ce n'était pas de la colère, c'était une douleur muette, un adieu silencieux. Rosa fit demi-tour et s'éloigna. Il la regarda partir sans bouger, le souffle court. Dans sa poitrine, quelque chose se serra, mais il refusa d'y prêter attention. Il alluma une cigarette de plus, espérant étouffer ce nœud dans sa gorge. Les jours suivants furent plus sombres encore. Le plaisir du gain s'effritait. Le vin, les rires, les nuits au bar ne parvenaient plus à masquer le vide. Le bruit des verres, autrefois rassurant, lui semblait désormais creux. Il avait voulu remplir son cœur de colère, mais la colère ne nourrit pas, elle dévore. Et tandis qu'il s'enfonçait dans cette spirale, les mots du prêtre, ceux de sa mère, et même le regard blessé de Rosa revenaient hanter son esprit. Chacun de ces souvenirs frappait à la porte de sa conscience, réclamant d'être entendu. Mais Ernesto, orgueilleux, faisait encore semblant de ne pas écouter. Il ignorait qu'en lui, lentement, quelque chose se préparait. Non pas une chute, mais le premier frémissement d'un retour. Entre les volutes de fomme et l'âcre odeur de l'alcool, Ernesto ressentait un vide qu'aucune plaisanterie ni aucune rumeur de cantina ne parvenait à combler. Les rires des autres résonnaient autour de lui comme un écho lointain, dénué de chaleur. Chaque soirée finissait pareille à la précédente, vers vide, regard perdu, un semblant de fête qui ne cachait plus la solitude qui le rongeait. Une nuit, alors qu'il rentrait titubant dans les ruelles désertes, une lumière vacillante filtrait à travers la fenêtre de sa maison. En entrant, il vit sa mère endormie dans la chaise du petit salon, les doigts encore serrés sur son chapelet. La flamme d'une bougie presque consumée dessinait sur son visage fatigué des ombres pleines de tendresse et de résignation. Ernesto resta immobile, le cœur serré, partagé entre le désir de la réveiller et la honte de ce qu'il était devenu. Il voulut lui dire qu'il allait changer, qu'il regrettait, mais le mot resta coincé dans sa gorge. Le vieil orgueil, celui qui lui servait d'armure, l'en empêcha une fois de plus. En silence, il se retira dans sa chambre. Les murs froids semblaient se rapprocher, l'enfermant dans une solitude qui l'étouffait davantage que cédaient tous ses échecs. Il croyait maîtriser sa vie, dompter le chaos à coups de bravade et de cynisme, mais en réalité, il se perdait chaque jour un peu plus. Et au fond, sans vouloir se l'avouer, il commençait à craindre qu'il n'y ait plus de retour possible. Une nuit, poussé par un mélange étrange de rage et de défi, il retourna à l'église de San Sébastien. Il ne cherchait ni pardon ni paix. Ce qui le poussait, c'était une colère ancienne, une révolte sourde contre tout ce qu'il ne comprenait pas. Le vent froid de la madrugada sifflait à ses oreilles tandis que ses pas résonnaient sur le parvis. Sans hésiter, il poussa la porte du temple, le bois gémit, et un silence solennel l'accueillit. À l'intérieur, la pénombre régnait. Quelques cierges brûlaient encore devant l'autel, diffusant une lueur fragile et tremblante. L'air était saturé d'encens, comme si les murs gardaient la mémoire des prières du jour. Ernesto avança lentement, les mains dans les poches, un sourire amer aux lèvres. « Alors, que me réserves-tu cette fois » murmura-t-il, les yeux fixés sur l'autel.
Le calice couvert d'un linge blanc reposait là, paisible. D'un geste brusque, il le saisit et le leva au-dessus de sa tête. Le vin sacré frémissait à la lumière des flammes. « Santé, Seigneur » lança-t-il d'une voix tremblante d'ironie. Il porta le calice à ses lèvres. Le liquide lui brûla la gorge, mais il continua à boire, comme pour prouver qu'il n'avait peur de rien. Puis, avançant dans la nef vide, il regarda les bancs obscurs comme s'il y voyait une foule invisible. « Où es-tu » cria-t-il soudain. « Pourquoi ne réponds-tu jamais » Sa voix résonna dans la nef, rebondissant contre les voûtes, se perdant dans l'obscurité. Puis, un silence d'une densité étrange s'abattit sur lui. Son cœur accéléra. Il sentit un frisson courir le long de sa colonne, un avertissement silencieux. Et c'est alors qu'il le vit. Au fond du temple, entre les bancs plongés dans l'ombre, une silhouette se détachait lentement. Ernesto plissa les yeux, incrédule. Était-ce une illusion? Le fruit du vin? Pourtant, les pas approchaient, lents et réguliers, résonnant sur le sol de pierre. Un homme vêtu d'une tunique simple, sans ornement, avançait pieds nus. Sa démarche était calme, presque solennelle. Ernesto voulut rire, mais aucun son ne sortit. Sa gorge s'était nouée. Non, ce n'est pas possible. La figure continuait d'avancer, inébranlable. Le visage restait dans l'ombre, mais la sensation d'être observé devint insoutenable, comme si un regard invisible le traversait de part en part. Ernesto recula, trébucha sur un banc. Le calice glissa de ses mains et se brisa sur le sol, répandant le vin comme une tache sombre qui se mêlait à la poussière. L'air sembla soudain s'alourdir, presque vivant. La silhouette s'approchait toujours, sans hâte. Chaque pas semblait emplir le lieu d'une présence qui dépassait l'entendement. Ernesto sentit son cœur battre si fort qu'il crut qu'il allait s'arrêter. Pour la première fois depuis des années, il eut peur. Une peur nue, viscérale, ancienne. Il ferma les yeux, espérant que tout disparaîtrait. Mais lorsqu'il les rouvrit, la figure n'était plus qu'à quelques mètres. Sa respiration se fit haletante. « Que veux-tu de moi » murmura-t-il. Aucune réponse. Rien, si ce n'est ce silence écrasant, ce silence qui semblait lui tendre un miroir. Il sentit alors qu'on le dépouillait intérieurement. L'arrogance, la haine, les blessures, tout ce qu'il cachait sous sa bravoure se révélait brutalement. Il se vit tel qu'il était, un homme brisé, prisonnier de lui-même. Un filet de sueur froide coula le long de son front. Il recula jusqu'au mur, cherchant appui. La silhouette s'arrêta enfin, à distance, immobile. Mais le poids de ce regard invisible le transperçait toujours. Ernesto ne put le supporter. Dans un cri étouffé, il se précipita vers la sortie, sans oser se retourner. L'air glacé le frappa au visage quand il franchit le seuil. Il s'effondra sur les marches de pierre, haletant. Le monde semblait vaciller autour de lui. Il tenta de se convaincre que tout n'était qu'une hallucination. Une vision née de l'alcool et de la fatigue. Mais quelque chose, au fond de lui, refusait cette explication. Cette présence, il l'avait sentie. Et cette présence l'avait vraiment vu. Titubant, il reprit sa marche dans les rues désertes. La brise séchait la sueur de son front, mais ne calmait pas l'orage intérieur. Sous un vieux réverbère qui clignotait, il s'adossa au mur et inspira profondément. Chaque fois qu'il fermait les yeux, la silhouette revenait, la tunique blanche, les pas lents, le silence chargé d'une force écrasante. Ce n'était pas réel, murmura-t-il entre ses dents. Juste le vin. Mais sa propre voix semblait étrangère. Il savait, dans un recoin de son âme, que ce qu'il avait vu dépassait toute logique. Il sentit une honte nouvelle monter en lui, pas celle d'avoir été surpris ou jugé, mais celle d'avoir vécu tant d'années dans le mensonge de sa propre dureté. Quand il arriva chez lui, il entra sans bruit. Il ne voulut pas allumer la lumière. Il craignait que sa mère voie son visage défait, ses yeux dilatés par la peur. Il se réfugia dans sa chambre, jeta un cigare sur la table et s'effondra sur le lit. La nuit semblait sans fin. L'obscurité n'apportait pas le repos, elle amplifiait la douleur. Il tenta de se persuader que rien n'avait changé, qu'au matin il retournerait à la cantina, comme toujours. Mais à peine fermait-il les yeux qu'un sentiment inconnu le submergeait, la honte. Pas la honte des autres. La honte de soi. Il revit le regard franc de Rosa, lui disant d'une voix ferme, « Tout ce que tu montres, Ernesto, c'est ton vide. » Et la voix du père Julian,
douce mais implacable, ce que tu as fait, c'est contre toi-même. À ces voix s'ajoutait maintenant ce silence le même qu'au temple, un silence habité, qui le forçait à se confronter à sa vérité. Soudain, il se leva d'un bond et frappa la table du poing. « Je ne suis pas faible !» cria-t-il. « Je n'ai besoin de personne. » Mais ces mots se perdirent dans le vide. Leur écho résonna faiblement, creux, dérisoire. Il fit les 100 pas, mordu par une angoisse qu'il ne parvenait pas à nommer. Quelque chose en lui se fissurait, lentement, irréversiblement. Son regard croisa le miroir suspendu au mur. Il vit un homme aux yeux cernés, au visage tiré, marqué par la fatigue et l'excès. Ce visage, il ne le reconnut pas. Il détourna les yeux, honteux. Ses jambes cédèrent, et il tomba à genoux non par piété, mais parce que ses forces l'abandonnaient. Il enfouit son visage entre ses mains. Un nœud lui serra la gorge. Les larmes montèrent, brûlantes, mais restèrent prisonnières. Trop de fierté, trop de peur. Et dans ce silence lourd, une question s'imposa à lui, comme un coup de tonnerre intérieur. Si c'était vraiment Jésus, qu'a-t-il vu en moi? Le murmure de sa propre voix s'éteignit dans la pièce. Il n'y eut pas de réponse. Seulement le même silence épais, profond, presque vivant, celui du temple, celui du regard invisible. Et pour la première fois, Ernesto comprit que ce silence n'était pas vide. Il était l'écho d'une présence qui attendait simplement qu'il ose écouter. Les heures s'étiraient comme une pénitence. Lorsque les premiers rayons du soleil traversèrent la fenêtre, Ernesto n'avait toujours pas fermé l'œil. Ses yeux rougis trahissaient une nuit de tourment. Il se leva d'un pas incertain, ouvrit la porte et sortit dans le petit patio. L'air frais du matin le frappa, mais ne lui apporta aucun réconfort. Il s'assit sur une vieille chaise en fer rouillé et alluma enfin une cigarette. Le vent léger faisait onduler les volutes de fumée qu'il suivait du regard, cherchant une réponse, un signe, quelque chose qui apaise le tumulte de sa conscience. Mais il n'y eut rien, sauf le souvenir persistant de cette présence invisible qui, cette nuit-là, l'avait observé avec une intensité qu'il ne parvenait pas à oublier. Ce jour-là, Ernesto ne mit pas les pieds à la cantina. Il ne chercha pas ses amis, ne s'égara pas dans les rues familières du quartier. Il resta enfermé chez lui, prisonnier d'un combat intérieur qu'il savait ne pas pouvoir gagner à coups de sarcasme ou d'orgueil. Pour la première fois, il sentait que la bataille se livrait contre lui-même. Les jours qui suivirent furent une longue et silencieuse descente. En apparence, il marchait dans les rues de Guadalajara comme si rien ne s'était passé, mais les regards des autres le poursuivaient comme des ombres. Au marché, les femmes cessaient de parler dès qu'il s'approchait pour acheter des tortillas. À la boucherie, les murmures l'enveloppaient, et même les enfants qui jadis lui adressaient un sourire le fixaient maintenant avec un mélange de crainte et de curiosité. « C'est lui, celui qui s'est moqué dans l'église », murmurait-on. Chaque mot perçait sa fierté comme une aiguille brûlante. Ernesto faisait semblant d'être indifférent, mais la honte, tenace, le rongeait de l'intérieur. Même la cantina n'était plus un refuge. Les rires de ses compagnons sonnaient faux, les plaisanteries lourdes ne parvenaient plus à couvrir les murmures du village. Une après-midi, en rentrant chez lui, il entendit 2 femmes parler sur un trottoir. Pauvre Teresa, avec tout ce qu'elle a souffert, elle ne mérite pas un fils pareil. Ernesto s'arrêta net. La gorge serrée, il voulut répliquer, hurler sa colère, mais aucune parole ne sortit. Il continua à marcher, le visage brûlant, tandis que cette phrase résonnait dans son cœur comme une condamnation. En rentrant, il trouva sa mère, Doña Teresa, allumant une bougie devant l'image de la Vierge. Elle se retourna vers lui, le visage calme mais les yeux pleins d'une douleur silencieuse. Ernesto s'assit à la table, incapable de soutenir son regard. « Maman » commença-t-il. Mais il s'interrompit. Elle lui sourit doucement, lui prit la main. « Tu n'as rien à dire, mon fils. Je sais que tu te bats contre quelque chose que tu ne comprends pas encore. » Cette douceur le désarma plus qu'un reproche. Il se leva brusquement, balbutiant qu'il avait besoin d'air, et sortit dans la rue. La lumière du jour lui parut plus dure qu'à l'accoutumée. Le lendemain, assis sur un banc de la place, il fumait en silence lorsque le père Julian s'approcha, le pas tranquille, le large chapeau ombrageant son visage serein. Ernesto voulut fuir, mais le prêtre s'assit à ses côtés avant qu'il n'en ait le temps. « Bonjour, Ernesto. Vous venez me rappeler ce que j'ai fait » lança-t-il avec amertume. « Pas la peine, je m'en souviens très bien. » Le prêtre le fixa un moment,
sans jugement, avant de répondre calmement. Je ne viens pas te rappeler tes fautes. Je viens te dire que le rejet des autres ne détermine pas qui tu es. C'est toi qui décides de ce que tu veux devenir. Ernesto détourna les yeux, nerveux. Et que voulez-vous que je fasse? Que je me mette à genoux devant tout le monde? Jamais. Non, répondit doucement Julien. Je veux seulement que tu cesses de fuir devant toi-même. Ces mots suspendus entre eux pesaient plus lourd que n'importe quelle accusation. Ernesto alluma une autre cigarette pour se donner contenance, le regard fixé sur la fumée qui s'élevait comme une prière brisée. Le prêtre posa une main sur son épaule avant de partir. Souviens-toi de ceci, la honte peut être un fardeau, mais aussi le début d'un changement. Le jeune homme resta immobile, les yeux perdus dans le ciel. Cette phrase s'imprima dans sa mémoire. Ce soir-là, allongé sur son lit, il sentit quelque chose bouger en lui, une douleur nouvelle, presque vivante. Ce n'était ni la rédemption ni la paix, mais une fissure, une plaie qui commençait enfin à respirer. La honte, celle-là même qui l'avait abattu, l'obligeait maintenant à se regarder en face. Pendant des jours, il se répéta les paroles du prêtre comme un refrain impossible à taire, la honte peut être le commencement d'un changement. Il tenta de noyer ce murmure dans la fumée des cigarettes, dans le goût amer du tequila, mais rien n'y faisait. Une force obscure le poussait à faire quelque chose de différent, à se racheter, même s'il ignorait par où commencer. Un matin, avant l'aube, il quitta la maison sans bruit pour ne pas réveiller sa mère. Dans les rues déjà animées, les vendeurs de tamales et d'atol servaient les ouvriers pressés. Ernesto observa ces visages fatigués mais déterminés, ces gens qui se levaient chaque jour malgré tout. Il pensa à Rosa, la jeune infirmière du quartier, et à ses paroles. À l'hôpital, je vois des gens qui se battent chaque jour pour vivre. Porté par ce souvenir, il se dirigea vers un autre atelier mécanique, différent de celui qu'il avait congédié quelques semaines plus tôt. Le patron, un homme robuste à la moustache épaisse, le jaugea de la tête aux pieds. Ici, on cherche des hommes fiables, pas des fainéants. Ernesto baissa les yeux, avalant sa fierté. Donnez-moi une chance. Je sais travailler. Je ne vous décevrai pas. Le patron hésita, puis hocha la tête. Très bien. Une semaine d'essai. Ce fut le début d'une nouvelle vie, rude et épuisante, mais différente. Chaque jour, il passait des heures allongées sous des voitures usées, couverts de graisse, les mains meurtries, le dos brisé. Pourtant, le soir venu, il sentait en lui une étrange satisfaction, celle d'avoir mérité sa fatigue. Pour la première fois depuis longtemps, il se sentait utile. Mais son passé n'en avait pas fini avec lui. Les anciens camarades de la cantina continuaient à rôder. Un soir, à la sortie du travail, il l'attendait, riant bruyamment, une poche de bière à la main. « Ernesto. Viens donc, compadre. Ne fais pas le saint. » Il hésita. Une part de lui brûlait d'envie de les suivre, de retrouver les rires faciles, l'oubli, le vertige du vice. Mais une autre, plus silencieuse, le retenait. « Pas ce soir, dit-il en s'essuyant les mains sur un chiffon. Je dois me lever tôt demain. Regarde-le, le mécanicien modèle. Lança l'un. À ce rythme, il finira par prier au premier rang. Ernesto serra les poings, prêt à exploser, mais il se contint. Il les laissa derrière lui, leur rire résonnant comme un écho moqueur jusqu'à la maison. Cette nuit-là, on frappa doucement à la porte. C'était Rosa. Elle le trouva assis à la table, encore vêtu de sa combinaison tachée d'huile. Elle l'observa un instant avant de parler. « On m'a dit que tu avais trouvé du travail. C'est vrai ?» Ernesto hocha la tête. « Oui. J'essaie de faire les choses bien cette fois. » Elle esquissa un sourire discret, mais son regard restait prudent. « C'est bien. Mais souviens-toi, essayer quelques jours ne suffit pas. Il faut tenir bon. »« Je sais, » répondit-il d'une voix lasse. « Ce n'est pas facile. »« Rien de ce qui vaut la peine ne l'est, » dit-elle doucement. Un silence les enveloppa, plein de non-dits et d'émotions contenues. Ernesto sentit son cœur se serrer. Il aurait voulu lui demander de rester, de parler encore, mais il n'en eut pas la force. Sa seule présence avait suffi à lui rendre un peu d'espérance. Lorsqu'elle s'en alla, il resta seul, conscient que le changement qu'il cherchait tenait à un fil. Chaque jour serait une épreuve, et une seule chute pourrait tout briser. Cette nuit-là, il passa devant la chambre de sa mère. Elle dormait paisiblement,
la flamme d'une bougie dansant devant la Vierge. Ernesto murmura dans l'ombre, presque pour lui-même. Peut-être que je ne suis pas encore perdu. Et dans ce murmure, fragile comme une prière, se glissait la première lueur d'un pardon. Les jours passés dans l'atelier avaient offert à Ernesto une certaine stabilité, une illusion de normalité tissée entre l'odeur du métal, la graisse et le bruit rythmique des moteurs. Mais la tentation, perfide et insistante, n'allait pas tarder à frapper de nouveau à sa porte. Un vendredi après-midi, alors que le soleil caressait les toits rouillés du quartier et que la journée de travail s'achevait, Ernesto se rencontra à la sortie du garage face à deux silhouettes familières. Le Géraud, son ancien complice de beuverie et d'affaires douteuses, l'attendait en compagnie d'un autre ami d'autrefois. Il souriait, confiant, avec cette lueur de malice dans le regard propre à ceux qui vivent dans les marges. Ernesto, ven, compadre, lança le Géraud en lui donnant une tape amicale sur l'épaule. Tenemos un negocio bueno, rapido y sin riesgo. Ernesto essuya ses mains couvertes d'huile sur un vieux chiffon et fronça les sourcils. Ya les dis-je que estoy trabajando. No quiero meterme en masse bronca. Mais le Géraud insista, sa voix se faisant presque confidentielle. No es nada grande. En la feria del barrio et una caja con dinero de la sapuesta. Un descuido, entramo y salimo. Nadie se entra. No toca suficiente para vivir a mes sin preocuparnos. Le cœur d'Ernesto se serra. C'était une offre simple, dangereuse mais séduisante. Le chant du gain facile résonnait en lui comme une vieille mélodie familière. Il pensa aux dettes, au soir de faim, à sa mère se contentant d'un peu de riz pour que lui mange à sa faim. Une part de lui voulait céder, oublier la morale et plonger. Et una solave, ajouta l'autre homme, renforçant la tentation. Y con eso adio a estar agachado bajo caro viejo. Ernesto ferma les yeux un instant. L'orgueil et la faim se disputaient son âme. Mais à travers le tumulte intérieur surgit une image, celle de Rosa, sa voix douce mais ferme lui disant qu'il valait plus que ses impulsions. Et le regard paisible du père Julian, qui semblait voir au-delà de ses fautes. No sé, murmura-t-il, indécis. Le Géraud eut un sourire narquois. Vamos, hermano. La vida est para los que se atreven. O ahora le tiene miedo al pecado? Cette phrase le frappa comme un coup. C'était la même ironie qu'il utilisait jadis pour se moquer des autres. Et soudain, le souvenir de cette mystérieuse présence qu'il avait entrevue dans l'église, cette figure silencieuse qui avait mis son âme à nu revint le hanter. Un frisson lui parcourut l'échine. Nos voix, déclara-t-il sèchement. Ses amis le fixèrent, incrédules. Comment que no? Protesta le Géraud. Et dinero facile. Dis-je que no? Le silence tomba, lourd et électrique. Le Géraud cracha au sol. Ya te perdiste, compadre. Te domesticaste. En terrasse de Los Nuestro, ahora parece un hino de catecismo. Les mots le piquèrent au plus profond, mais Ernesto resta immobile. Il se détourna sans un mot, laissant derrière lui les rires moqueurs qui lui lacéraient le dos. En marchant, il sentit la solitude l'envelopper comme une brume glacée. Oui, il avait résisté à la tentation. Mais à quel prix? Ce soir-là, il rentra épuisé, vidé, mais étrangement différent. Dans la cuisine, la flamme vacillante de la petite bougie devant la Vierge éclairait faiblement le visage de sa mère endormie. Ernesto s'assit devant l'autel. Pour la première fois, il ne sentit ni moquerie ni rejet. Il resta là, en silence, simplement présent. La lutte intérieure continuait, mais il savait désormais qu'il s'était éloigné de l'abîme. Les jours suivants passèrent dans une étrange monotonie. Ernesto travaillait sans parler, absorbé dans le ronflement des moteurs, le cliquetis des outils et le martèlement du métal. Le vide pesait. Jusqu'à ce soir-là, où, en traversant la place, il aperçut le père Julian qui l'attendait. Ernesto, me alegra verte. Quiero pedir algo. Que quiera ahora, padre, répondit-il avec méfiance. Nada para mí. Et para la comunidad. Estamos organizando una colecta de vivers. Necesitamos mano. Ernesto ricana nerveusement. Y cree que alguien va a querer verme metido en eso. Todo me odian. Precisamente por eso, répondit calmement le prêtre. No se trata de hello que piensen los demás, sino de hello que tu decidas hacer ahora. Ces mots résonnèrent en lui comme une ouverture, une possibilité. Après un moment de silence, il murmura.
Está bien, voit Ayudar. Le dimanche suivant, Ernesto arriva tôt. Le parvis de l'église débordait de sacs de riz, de haricots et de vêtements. Les gens le regardèrent avec méfiance, murmurant entre eux. « Et là qui » chuchota une femme. « No es elle que ce burlot del altar ?» La honte lui monta au visage. Il pensa fuir, mais le père Julian lui sourit et lui désigna un coin. « Gracia por venir, hijo. Ponte là, ayudam con las bolsas. » Les mains tremblantes, Ernesto se mit au travail. Au début, personne ne lui adressait la parole. Puis, peu à peu, les regards changèrent. Certains l'observaient en silence, surpris de le voir soulever des sacs, organiser les piles sans rechigner. Quand Rosa arriva, portant des médicaments pour les familles, elle le vit penché sur un sac de farine, concentré. Elle resta un instant immobile avant de dire doucement. « Nunca pensé ver aquí. »« Yo tampoco » répondit-il, baissant les yeux. Elle lui tendit une boîte. « Entonces de muestral que puede cambiar, no con palabra, sino con acto. » Ernesto travailla jusqu'à l'épuisement. Il sentit ses bras brûler, mais aussi une étrange chaleur intérieure. À la fin, des enfants vinrent le remercier. Une vieille femme lui prit la main et murmura. « Dio hello bandiga, mi hijo. » Il sentit un nœud lui monter à la gorge. Pour une fois, il ne chercha pas à se défendre par une plaisanterie. Il se contenta d'acquiescer. Ce soir-là, sa mère l'attendait, le visage illuminé d'une joie discrète. « Me digeront que Ayudas t'en la collecta, et cierto ?» Fut nada más cargar cosa, répondit-il, gêné. Mais Doña Teresa l'enlaça avec émotion. Par ami, eso significa mucho. Et cette fois, Ernesto ne se déroba pas. Il sentit la chaleur de cet amour ancien qu'il avait trop longtemps repoussé. Les semaines passèrent, et avec elles, un changement imperceptible s'installa dans le regard des gens. Ernesto n'était plus seulement l'homme du sacrilège, mais quelqu'un qui portait, aidait, réparait. Le dimanche, il franchit à nouveau les portes de l'église de San Sébastien. Pas comme provocateur, mais comme un homme en quête de paix. Il marcha lentement dans la nef, entre les bancs témoins de son outrage passé. Les murmures s'élevèrent, mais il n'avait plus le tranchant d'autrefois. Arrivé devant l'autel, il s'arrêta. Le calice, recouvert d'un linge, reposait là. Ernesto le contempla longuement. Il ne s'agenouilla pas, mais ne détourna pas non plus le regard. Son cœur battait fort. Le père Julian s'approcha, posa une main sur son épaule. « No necesita palabra, hijo. Estar aquí ya un comienzo. » Ernesto hocha la tête, incapable de répondre. Pour la première fois, il ne ressentit ni honte ni défi. Seulement la vérité nue de son être. À la sortie, Rosa l'attendait. Son regard avait changé, moins sévère, plus doux. « Te ves différente, dit-elle. »« Tal vez él soit, répondit-il avec un sourire timide. « No sé si puedo cambiar de un día para otro, pero quiero intentarlo. » « Es que reya emas de hello que teñaante, souffla-t-elle. Ces mots lui réchauffèrent le cœur. En rentrant chez lui, il sentit que, pour la première fois, il ne fuyait plus rien. Sa mère l'attendait avec du café. « Sup que estuviste en misa » dit-elle avec tendresse. « No fui à Rezar » murmura-t-il, « solo estuvali. »« Eso basta » répondit-elle, lui caressant la joue. « Dio no pil perfection, solo sincrida. » Ernesto but son café en silence. Le monde autour de lui semblait plus paisible, moins hostile. Cette nuit-là, il s'assit dans le patio, un cigare entre les doigts, et leva les yeux vers le ciel constellé. Il repensa à cette silhouette entre les bancs, à ce moment où tout avait basculé. « No soy el mismo » murmura-t-il. « Y no quiero volver a serlo. » Une paix nouvelle s'installa en lui. Ce n'était pas encore la rédemption, mais c'en était le commencement. Il comprenait désormais que chaque choix, aussi petit soit-il, pouvait redessiner le destin. Ernesto n'était plus l'homme qui riait du sacré. Il devenait celui qui cherchait, pas à effacer son passé, mais à en faire une offrande de changement. Et à travers lui, cette histoire nous rappelle que la chute n'est pas toujours la fin, parfois, c'est le premier pas vers la lumière. Croissant de lune.